Magkantatahol. Good boy yan. Magkantatahol. Kura. Kura. Magkantatahol. Magkantatahol. Ang sarap talo. Wala. Napapagtripan ka na ni mami ngayon. Kasi good boy ka ngayon eh. Himala. Walang himala. Ah! Sit! Sit! No! Sit! Behave! Sit! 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 Okay, goodbye. Goodbye naman yan. Good boy naman yan ah. Good boy naman yan eh. Magkantatahol. Oh, sit. Huwag mong adilaan na aking paa. Sit. Sit ka muna. Sit. Ay, good boy. Talagang good boy ngayon siguro ah. Ano kaya pa... Ay, may chuchen ka? No. Chuchen? Kain siya ng chuchen. Mamaya, chuchen. Good boy naman yan. Tinan mo naman, napaka-good boy naman yan, no. Ba't ganyan ka good boy ang baby? Oh, no. No. No, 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 no. Sit. Okay. Goodbye. Sit ka lang dyan, ha. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Sit lang yan. Stay. Stay. Down, down, down. Hindi ka pala good boy.